Sada ama na marinisial IIL marumur 39 taon, pangisi ni lingkungan 2 Galanggang, Kelurahan Pasar Sibuhuan, Kabupaten Padang Lawas, Sumatera Utara, ditangkup polisi ala disura sai manggadis narkoba di Pasar Sibuhuan. Marhite hatorangan ni Kepala Satuan Reserse Narkoba Polres Padang Lawas, Amang Agus Butarbutar, mulana i dipasahat masyarakat do alualu tu polisi na paboahon si IIL sai jotjot manggadis narkoba. Marhite alualu i ditangkup polisi ma ibana jala adong do dapot ni polisi palastik 45 paket marisi narkoba, godangna 5,62 gram, dohot hepeng godangna 33.000. Didok nasida panggadis narkoba na ditangkup polisi sadari i na saleleng on nunga hea dihurung ala manggadis narkoba. Alai diulahon dope muse ulaonna i dung malua sian hurungan. Kita lakukan penangkapan terhadap satu orang tersangka atas nama Insan Iskandar Lubis, di mana adanya laporan informasi dari masyarakat adanya peredaran narkoba di lingkungan 2 Pasar Sibuhuan. Kemudian anggota Sat Narkoba Polres Padang Lawas melakukan penyelidikan, benar ditemukan bahwa saudara Insan Iskandar Lubis ada memegang narkoba jenis sabu sebanyak 48 paket. Hinorhon pambahenanna i diboan polisi do ibana tu Polres Padang Lawas rap dohot sabu na dapot ni polisi sian ibana. Sian Padang Lawas, Toba TV mambaritahon.